Kua whakawahia te kahurangi hou o te ao Māori. Kua whakamānawatia a Ngāneko Minhinnick o Ngāti Te Ata ki te tohu kahurangi mō āna mahi nui hei oranga mō te taiao. I kōrero ia ki a Tina Wickliffe. I tēnei rā kua tokorua ngā kahurangi o te whānau Minhinnick. Tehi aku tamāhine, koera te ingoa. Koera tōna ingoa. Whakaaro, oh, ngā āhua rangirua pea ētehi. Tērā rangi, kahurangi, ana, ko hau. Dame Nganeko Minhinnick of Waiuku for services to Māori and conservation. Nā ōna mātua tīpuna ia i whakahau kia tieki i ngā whenua o Ngāti Te Ata Waiōhua. Kua kawea āna pakanga ki ngā mana nui o konei o te ao, ā, nā āna tohe mō te whanga o Manukau i ngā tau 80, i oho ai te ao Māori ki te tikanga o ngā kupu tangata whenua. Tino kaha ia ki te whawhai mō ngā mō te moana Manukau me ngā whenua tata ki te moana me ngā maunga me ngā marae, nā reira harikoa kua tae ki tēnei rangi. I whakahōnoretia anō hoki tētahi atu kaitiaki taiao, he mata rongonui o te ao whakaari, kua 40 tau e ngahau ana i te marea. Lots of dead people came to my heart and that made me really glad that I accepted this honour because because of the way they came to me, oh eh. Um, yeah, so I feel very, very proud right now. E ai ki te Kāwana Tianara, he tika kia whakanuia te hunga kua whakapau kaha mō Aotearoa, he kaha e haere tonu ana. I te mea kei te kaha tonu tēnei, ahakoa ko te tinana kua āhua mea haere, engari ko, ko taku reo, taku waha e haere mahi tonu ana. Ka whakamahia tonutia hei whakakī i te kete mātauranga a ngā kaitiaki taiao mō āpōpō. Tina Wickliffe, Te Karere.